Ningwa chakaw bukuidre. Ako'y pupuna. Chakaw ba hay bala oidra? Thôi, handakti corona ka leibaga chakaw ba hay bala aroida. Mama, corona leirasu. Ako'y pupuhoy da chak chaba chapubu kay kayge. Thôi, mi mayam punba yade. Pot leiba chappasu miyam ama puludoini aduna kanasu chaknaroida. Ado mama, mi punba yade haydo. Ako'y lagayda bol khomba. Bot ki mi miyam pulidudi. Mama, chakaw ba sa ko? Thôi Mama kay wai sanarmino Babung, mama na chakaw ba sa haba yade ba? Ado chakki ko. Yumlomdagi baboy lamro Laamde. Oh che poche loksalo lao changasi Hai, Pabla ini ya? Baba, changoo. Ibu mo? Baba Thôi pupula iye Yare. Aina lai bese, sakau bahai balai ini ya? Pupu, chakaw bala ke ko? Lau. Isu ke kari lera muge. Pupu, ay gaya puri ama libiyo. Ay gaya puri ahan ba mata laitre. Babung na sulay bide. Lajen di hoy malangan mi hoy gadi. Kung paza ba mapana laibi? Thôi, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯗꯤ. Baba ay thabak chalukige ngak leibiyoko Thôi babung thabak chalukige Mama ga phajan leminaramuko Hoy. Su thoi, popuna ne, faja ba piro leram ge. Nganta na lau ko. Hai, ai si chana ba tawrage. Ibe ma, Paba chalu kige ko. Hoi, Baba. Hojiki matamdadi sensu yamna tadre iriksa angakta ngainakre angangi mapi marondi leitabasu yaroi chakawbagi pochaisu leitaba yaroi pangan thongna leiringai afangwa thabak suduna amu jengage aigi riksose yonthokrage nangbu yolaga aigi sen asin bachingcha
ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ. Dada, chase. Kaino, aibu cha thakpa miro. Dada, nong hadoksu thakpa yai kaino. Sen tingnabani thangning de ahal lamana thambiramagi koina kaira sabani. Kemta thambiramdaba singidi kyam waramgani. Kaino phangba thaba khara toksanba phai. Sumaina sum hingbana di yaroye. Yum ngantana pale. Isa su laisabi phajalakle. Aikhoina di isagi garimata thambiramar haira. Aidi migi makhada thabak tawbu pamde. Noi yum lomdagisu khadi yengbiakani dana. Dada, karino nangna haidubo. Lairik hairagane, laisu khangdabegi wangangdo ngangakanu. Mina tawbirakba sum ngaira laigadro. Nangbu nakhongna kutek pro. Mitang bro. Phana nungaira masune dum warakpa tabani. Suningdradine thabaksu amata laitabani. Suningba migi dine thabaki thabak ngaktani. Mama, noi si yam khanai. Noi si yam langin. Lai pa am ti ade. Do ti adong khana lai. Bema, nang changro. Haipadi. Ba, nang nu ti pangcha da jali. Yum da dum la yo ba lai tapi yo ba. Oh, namaga pahuro. Ai walking chalugi ga saida. Chatpiyu. Going officer gi nupine haibadane. Ai am chokthokse. Ima, akhoi baba se officer arbra. Oibane. Khutna chatlaga khongna jabagi. Kai hai na dubo. Ase ko kaloi chakpa tare. Napa se tayonarabani. Lao, mama ga lairik pathororasi. Nong nini sijanarbanina aigi markse huntokhrage. Thoi. Se. Babung sibu kaino. Aya, fruit ne. Yang pajaye. Kaidagi sena lariba. Nganna suhale. Ikhwegi marupto dokthobwa. Kaidagi marupnoda. Corona lay haiduna aikoigi phangamdasida lepisini. Awabana pangwada waba, nungaibana panungda nungaiba. Pangan thongna lairingaisida makhan gi sinpam hongba tabane. Aikoigi rikshodo yontokre. Chensina chakobagi pot layo. Aisu thoise khara chauraga karino aphangba thabak khara surage. Nadomdana honaradi khubang namatana khuba makhon thokte. Punna honaminase soidana nungai rakhini. Hoi, jengasi. Tawba yaba kainodo. Mama, akhoi baba se kanaga chakhige. Abema, mama su khangdiye. Lakte nese. Lao, imung doi na ngairurase. Yar khamita, ai yum yor. Are ya je Are. Kam nawaro dena. Hinjang doi sembirage. Haima, tamo yaraniye ayadum hotnarage. Thabak wana halaklaga. Wadeda. Punsigi wan tokti thabakni. Amerika gi chen yamna paiba Bill Gates hoina matam manganba mibu yamna chawe. Ekhoi miyoibada lairabadasu inakhumbodasu chap manaba posan pibiri. Kaino khangra? Matam chumbra. Chumme. Kok yamna lingi ko. Tamo silingi tudi. Kok tangling mana kanaramdre.
ꯆꯤꯟꯒ ꯈꯨꯠꯀ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯔꯣꯏ ꯀꯥ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯛꯁꯨ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯔꯗꯕꯅꯤ ngana tummaga ngana hawraga mamana kaithen chatlaga pot leirudoine hoi mama dada amta ngai khuo dada pot khar leiminaruse kaigi pono nahan ta chongna chakaw bola o hairame ngasi sa ningon chakaw bane ai khangti khang thok tau corona mak sida chakau bu chalaga corona bu chalagero dada ai yumdagi mapan chuktok thoksadaba koi se chatle di dada ne nasana khangbidraba kuire yumdaga chatba phangdaba noina ibu themaga phabibani masigi yumbanche kanamtana khangba ngamoye ai bu chinkanbi phattabi ju tahanba imung sida aina yaifhanabada honajaban bu fararoi haina phatrabada makhata na nang leiminabagi mathau tadre aina kai lan khrage ba nang yam ngani bra ba athana ngawro nangi thamoi duda minungsi machet amata yaude ba akhoi chakaw sa aroidro akhoi baba si amna fatte thoi hoi pabung ni thabak wan suraga harau leiminai thoi do chakaw sakani ha ai moi ge chalogi mama chalogi ko mama chalogi ko isha thwa ikaije chatlurana mathang chayida oina mama ga chatlasi tamo yaraniye tamona akhoi bu nungsibiba minungsi matam pumbada hongdiganu ko ꯅꯪꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ mama chalase ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ thoi chakaw sa labo akhoi gi di baba na yabidre tiebe ma akhoi ga sa harasu yade abema noi mama da hainaro akhoi ga chatluse mama na yadre adudi akhoi chatlugi ge ko ihe ꯃꯥꯛꯁ ꯎꯞꯈꯤꯗꯔꯦꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ